Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан долахь маше а яц, шо хьалха хиллачул башха алсам пайда а ца хилла цунна 2018-чу шарахь. Иза гойтуш ю Кадыровс гӀараяьккхина йолу деклараци. Цуьнца а догӀуш, дӀадаханчу шарахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо даьккхина 7 миллион 591 эзар сов сом, хаам бо Нохчийчоь тахана агенталло. Керла бахамаш ца гулбина Кадыровс. Хьалха лериниг ю цуьнан хӀусам а, и хӀусамна тӀехь лаьтта дакъа а. Нохчийчоьнан куьйгалхочун хӀусамнанас Кадырова Меднис 2018-чу шарахь ша даьккхина аьлла гайтина 60 эзар сом. Цуьнан долахь ю 209 екъа метр чоьнан майда йолу петар. Къенехан терахь 2018-чу шарахь лахделла 400 эзар стагана аьлла дӀахьедар дина Оьрсийчоьнан вице-премьеро Голикова Татьянас «Известия» газетана ша еллачу интервьюхь. Цо дийцарехь, карарчу хенахь Оьрсийчуьрчу бахархойх 12, 19-гӀа процент къен дахар хьоьгуш болу нах бу. Вице-премьеро дийцарехь, уггар къен нах беха меттиг ю карарчу хенахь Тыва. Цигахь шаьш къен нах хеташ бу 40 сов процент нах. 2017-чу шарахь Оьрсийчоьнан халкъан бахаман, пачхьалкхан белхан академино бинчу хаамца, бахархошна шаьш къен хетачу регионашна юкъахь хьалхара меттиг дӀалоцуш яра Нохчийчоь. 57 процент Нохчийчуьрчу бахархоша аьллера, шаьш къоьлла хьоьгуш ду аьлла. Соьлжа-ГӀалина, Анталья-гӀалина юкъахь кеманан рейсаш ян йолийна туркойн «Пегасус» компанино. Кема лелар ду кӀирнах шозза, шинарий, шоьтан деношкахь. Соьлжа-ГӀаларчу аэропортера хьалхара рейс йина Анталья курорте мангал-беттан 8-чохь, хаам бо ТАСС агенталло. Нохчийчуьрчу туризман министро Байтазиев Муслима дийцарехь, гергарчу хенахь Гуьржийчу а, Казахстане а рейсаш схьаелла дагахь бу Соьлжа-ГӀаларчу аэропортан куьйгалхой.